Pak Besti. Aja natelo yang macam. Biasa to je itu bunda-bunda besti, iya ko masussa-sussa ni pakkalirana, biasa ni massu adanna. Engka lain-lain. Iya ko makkoni sussa udah bira meni mati. Biasa ki, biasa ki. Beda. De makkutana, Mak. Ternyata tabe bunda bestiku yang saya cintai, yang saya sayangi, iya na adae naciangi agamata. Justru napaguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko masussa-sussa pakkalinangnge tabe, angkat tangan kita mohon kepada Allah. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah idi maneng engkai Pak Ibu e akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah merupakan rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun kullun nas dakhiluhu." Makkedai Nabitta, iyaro amateangnge siddi babang, siddi pintu, kata Rasulullah. "Wa kullun nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Meloki ceaki, ikhlaski de to ikhlas. Makkedai Nabitta, "Kullun nas dakhiluhu," semua manusia akan masuk pada pintu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabihil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Alhamdulillahi rabbil. Iya, semangat-semangat mopi itu mita. Perjanjian jole. Tette 900 pajang di. Apa ya? Tette 10. Wah, oh, bunuh Ustaz. Tette 9 di. Iya, jam 9, setengah jam. Iya. Iya, nadapi pi tette 9 wedding moi tambai 5 menit ga. Ih. Baik, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya to je tu ceramah tane je tu lampena Pak Ibu di. Ibu. Namu je tu maponco ko tama manammu. Daripada malampe na tama setengah maja. Di, Pak di. Jadi kira-kira tapi lebu. Maponco ga to malampe? Malampe? Tolle moga. Maksudna tapaham mana moga. Saya itu salah paham. Iya. Jadi, malampe? Ini sa? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Makkedai Nabitta, barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Rasulullah, niatna melo ilo maringkalinga taksiah. Niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Apa kata Rasulullah? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Ini yang pertama, Pak Ibu. Yang kedua, makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo mattaksiah, loi tuda-tuda maringkalinga ceramah agama. Makkedai Nabitta, appalanna tuda-tudanna ummaku iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Masya Allah. Iganna ro appalanna, Pak Ibu. Yang istimewa malam ini, Pak Ibu, sininna iyatu onna talalloiye, semua yang ada di sekeliling kita malam ini. Iyatu onna talalloiye, kasi'e, batu-batue, daung-daungnge akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya ko engkaki macilaka natamaki ri naraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala, eh Puang, magi nangka tatta iyaro i Fatima, de tu gasang i Fatima ko e. Kedroi taunna. Oh, de tu gaga. Eh Puang, magi atatta iyaro i Fatima tapattama ko ri naraka paccallata Puang. Saya ini saksinya, ya Allah, iya sabbinna, Puang. Pernah satu malam, ya Allah, ikhlas, ya Allah. Loi maringkalinga, tudang-tudang maringkalinga taksiah tu, Puang, ikhlas karena Engkau, ya Allah. Saya ini saksinya, ya Allah, iya sabbinna. Saya tidak akan tinggalkan, ya Rabb, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu. Masya Allah. Inilah keistimewaannya selalu hadir melaksanakan nasihat agama. Iya. Jadi itu, tabe Pak Ibu, tania muna je itu ise'na ceramae, tania. Nasaba iya ko ise'na mani ceramae, Pak, ai tabe profesor manenni. Iya. Bahkan aya'na lagi ustaz, tapala mate ni. Ina tu nampai biasa engka makkunrai no bilakkenna naseng, Pak, talo mattaksiah okko te, nasakenro je. Ko tu bolane anu, kursi ya. Ai, idi nelo. Iya lemmi je tu napau ustaz e ko tania suruga neraka lo nako. Iya. Makkedai bainena tellona je nasa ai assalanga mokka ko ustaz e. Makkedai bainena sipuji ko. Udangi ustaz e kullu nafsin zaikatul maut. Siddimi tu aya'na ko mattaksiah ustaz e. Iya lemmiro. De'ga nangko, Ibu? Ayo. Siddimi aya'na pattaksiah e, kullu nafsin zaikatul. Iya lemmi jero napau, tapala mate ni Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi iya ko ceramae mani Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya lemmo je tu. Tapi keistimewaannya di hadapan Allah, inilah yang tidak dimiliki semua orang, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Bahkan yang istimewa sekali pada malam ini, iya natudat-tudatta iwenniwe, Pak Ibu. Ibu, Pak Besti, iya natudat-tudatta iwenniwe, kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala, nobbi i malaika'na. Kat! Malaika. Kat! Engka tu atakku okko. Oh, Paero mato senne. Engka tu atakku okko Paero. Noko sabbiwi malaika. Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Malaikat hadir turun menyaksikan duduk-duduk kita malam ini, Pak Ibu. Ih. Engka si kallolo makkeda kenro je. Weh. Nasabbiwi malaika'e tudat-tudatta iwenniwe, de' nasabbi bawang, tapi malaika'e millau doangngi okko Puang Allah Ta'ala. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae hadir maringkalinga nasihat agama, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Opa. Opa. Oh, matinro ma. Opa. Ya, semua-semua mau ke Jepang. De'pa tasalaiwi onrong tudangetta, apa? Pura yaddampengini sininna dosa-dosata. Inilah yang istimewa. Ya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Makanya semakin maega taonroi okko lino lo mattaksiah, maka akan semakin banyak saksi kita nanti di hadapan Allah. Semakin maega kadera taonroi okko lino, tuli taonroi tudang lo maringkalinga taksiah nasihat agama, maka akan semakin banyak yang akan membela kita nanti di hadapan Allah. Makkomototu ya ko loki masigie, Pak Ibu. Iya, makanya tabe ya ko loki tamaki massempajang ko masigie, aja ki nangka tau ko itu onrongi. Nasaba siddi mitu sabbitta. Engka to masigi. Tapi mattoje tau micai ko ipalette sajadana. Terlambat apoi. Cokka atopa ya. De'to gaga ko Paero kapang. Oh iya. Okko mi anu mega labalakang. Masya Allah. Lette-lette muki pa. Iya. Iyana tampai pura siki massempajang qabliyah, lette siki koe ba'diyah. Kenapa? Ternyata semakin banyak yang kita tempati berbuat kebaikan, maka ega sabbiki matu ressa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi aja kita mencari tuli melo mongkoi tunrang itu. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Baik. Tabe Pak Ibu. Terutama na masalah amateang. Pada malam ini kita berkumpul atas berpulangnya ke rahmatullah alaina almarhumah Kursia, kursia atau kursia? Pak ero itero anu, saya kursia. Oh, kursia. Malam ini adalah malam ketiga atas berpulangnya ke rahmatullah alaina silessuretta keluargata almarhumah Kursia. Beliau meninggalkan anak dan keluarganya. Oh, degaga anak. Jadi, degaga lakkena? Oh, mati toni. Beliau ini meninggal di umur? Oh. Iya, baik, Pak Ibu. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun, ukomi, Pak. Iya. Benneng yaseki, Pak Ibu. Pak Ibu. Benneng yaseki, ase. Ase? Iya ka, Bapak di? Benneng yaseki makkedai Nabitta 60 tahun umuruta sampai 70 tahun. Sangking-sangkingan. Siaga ni umuruta apa? 70 lebbi? Ai, nallupaiki malaika itu. Iya, iya, nallupaiki po. Alhamdulillah. Jadi ko ennenni pulona taung umuruta, Pak, maingani. Iya, nasaba magi, nadapi ni cokna naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangking-sangkinganna. Tapi aja tosi di umur 40 taung, makara ide pajero, tabe. Iya jero yasengnge amateang rahasiana Puang Allah Ta'ala. De namakkita tomatoa, de namakkita anak-anak. Bennengngi tomatoa mate, mittani mate de Puang. De kana Puang. Iya. Tapi ternyata tidak, 70 ni taung lebih. Iya. Semangat mupi. Sehat mupi. Kamu pakai bini itu? Iya. Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi kita yang umur 40, 50 tahun, jangan berbangga makkeda depa membilang mupa, tidak. Iya. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Hei, jamaahna Masjid Nurul Huda, paero, cocok Nurul Huda. Jamaahna Masjid Nurul Huda, paero, "Aina ma takunu," kata Allah, kenroko melo lao. "Yudrikkumul maut," kematian akan senantiasa mengikuti. Jadi aja natello yang mateang, Ibu. Pak Besti. Aja natello yang mateang. Biasa toja itu bunda-bunda Besti, iya ko masussa-sussa ni pakkalirana, biasa ni massu adanna. Engka lain-lain. Iya ko makkoni sussa udah bira meni mati. Biasa ki, biasa ki. Beda. De makkutana, Mak. Ternyata tabe bunda Bestiku yang saya cintai, yang saya sayangi, iyana adae naciangi agamata. Justru napaguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko masussa-sussa pakkalinangnge tabe, angkat tangan kita mohon kepada Allah. Apa doanya? Apalagi bunda? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Apa lagi? Ya. Apa lagi? Jadi, ulangi si. Ustaz, aina mu tapakkuling-kuling itu, Ustaz, deto na yapla. Apalagi bahasa Arab, wai, kunruni otak matoa ni, Ustaz. Wedding gai pa bahasa Indonesia, Ustaz, bisa. Wedding gai pa bahasa Ogi, Ustaz, wedding. Wedding gai pa bahasa Inggris, Ustaz. Yes. Idi mani. Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo tongengnge tapatuoka. Tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole mateang idi mani, Puang. Inilah yang dimohonkan kepada Allah. Iya natuli tapoi aja tu makkeda, ai, ulebbireng mani mate. Namude tellau iya mateangnge, Bunda. Iya. Di? Ayo. Tapahani? Aga. Aga tapahani? Jadi ko masussa-sussa pakkalenangnge, Bunda, mohon kepada Allah, ya Allah, iya ko maega deceng napapole atuo-tuongengnge tapatuoka. Kalau hidup ini lebih banyak kebaikan daripada keburukannya, Allah, hidupkan kami. Tapi iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani, Puang. Inilah yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walau kuntum fi burujin musyayyadah, makkeda Puang Allah Ta'ala, namo toko kenro melo makkeda cuku. Ini. Bahkan natambaiwi ayatna Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia, setiap umat, setiap wawan, kata Allah. Ya. "Walikulli ummatin ajalun," engka maneng batasna. Iyana alena almarhumah Kursiah. Nadapi'ni batas pura pattantuang ko Puang Allah Ta'ala. Ya. Iyanatu nabiasa ki makkeda, "Oh, nadapi memang toni ajjalenna," artinya nadapi'ni batasna. Iya. Jadi batas itu, ajal itu batas. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi'ni batas pura napattantui Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamunduru. Namu pekkogi batena mappoji silessurenna Ibu Kursiah lokko ri alena almarhumah, tidak akan mampu menunda kematiannya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, kematian tidak menjadi masalah, Pak Ibu. Pak Ibu, de namancaji masalah mateang, nasaba melo ki cia ki, ikhlas ki, iyarega de to ikhlas. Iya, tetap ki mate. Kematian tidak menjadi masalah. Yang menjadi masalah, purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu. Oba. Oba. Ai. Ya kan. Iya. Aku mau tuh jar bapak-bapak ke mata sih gitu nih. Sekadar macakkaru di gajerwa. Oba. Mitau ki ga mate. Ai, semangat ki pole. Jadi kematian tidak menjadi masalah, Pak Ibu. Yang jadi masalah purani ga ipassadia ale menuju kematian itu. Ternyata persiapan kematian ini, kehadiran kita malam ini, Pak Ibu, itu adalah salah satu persiapan kematian. Wedding jaji, Pak Ibu, tuda-tudatta iwennieme, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Wedding jaji iya nawennie, Pak Ibu. Kasiagaki lo matasia, tapi iya wennie ikhlas ki karena Allah hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama. Inilah yang menjadi penyebab kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Tabe, Pak Ibu, siddimi cita-citata monro ko lino. Agero, mudah-mudahan tannapodo menari waktu engkana malakal maut lo cabui nyawata, kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Iyarega kita meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah. Sementara ki sempajang, sementara ki sujud engke, Pak. Mantang kemenakna Sinjai, Pak. Masya Allah. Iundangi makkatobba okko masigi Kahe Masikan di Patarani Makassar, engka tu maloppo ulunna, Pak. Maloppo kubane ro masigie. Iundangi okkoro makkatobba sejuma. Pura makkatobba diamanahkan menjadi imam masjid. Imam sholat, Masya Allah. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de nana menre, maroca pajjumakang. Maja de na toko-toko je puimang, ternyata sudah dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah. Masya Allah. Mudah-mudahan semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Ih, panjang apa? Meninggal di hari Jumat, meninggal dalam keadaan sholat. Masya Allah. Satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud di tempat yang sama, Pak Ibu. Kallolo si mate sujud. Tapi gara-gara male de celengangi massai. Esso Juma matoro, Bu, mate sujud matoi, tapi matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Jelek penghabisannya magi, male de celengan ne massa. Mudah-mudahan kita semua ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Makanya tabe, Pak Ibu, yang kedua yang saya ingin nasihatkan kepada kita, setiap sujud ki, massempajang parellu togi ga, massempajang sunnah togi ga, di sujud terakhir ta tabe, Pak Ibu, jangan angkat kepalata sebelum bermohon kepada Allah. Apa permohonan kita? Allahumma Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Tapi pae, setiap sujud terakhirta, Pak, aja takkai ulutta, Puang, aja. Jangan angkat kepalata, Bunda, sebelum berdoa, "Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah." Ai, iyana itu, Ustaz, wedding jaji apala si makkokkoe, Ustaz. Tapi pas puraki manre panada, yallupai si. Tamakkoro, Budi? Budi? Ibu, Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Iya. Tapalani? Tapi wedding jaji ko pura naki manre jalangkote, yallupai si. Jadi, Ustaz, wedding gai pabbasa Indonesia, Ustaz, wedding. Iya, tapabbasa Indonesia ni, tapabbasa Ogi ni. Cuma aja kita palletoi lila. Iya. De nawedding mabbasa Indonesia, mabbasa Ogi itu ilalang sempajang. Tapi ilalang ati napa, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Tabacani lalang ati. Nih, akkeda, "Eh, Puang, tapamate ka kasi loko ri madeceng." Ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Iya ko masussaki makkapala bahasa Arabna aja na. Nasaba sujud gammani tu lalemmi ro tapau yawa, Allahumma, Allah, apa sih naseng Ustaz siro Allah. Menre ni pu imang Allah, ya Jawa mopi ni mapikkiri, mappakapala, Allahum nambah siseng, ya Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar, Allah. Doa makan na nambah. Ya tomiro malengo. Jadi ajanna, ajanna tapabbasa Indonesia ni, tapabbasa Ogi ni, tapi lalang ati. Makkeda, "Puang, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah." Ibu di? Ibu? Apa ni? Iya, jangan angkat kepalata di sujud terakhirta sebelum berdoa yang ini. Iya. Insya Allah, ketika kita istiqamah membaca doa itu, maka Allah akan pertemukan kita dengan kematian husnul khatimah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhumah, tabe Pak Ibu, de' namate. Ibu Kursia iye ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Karena kita ini manusia, Pak Ibu, awalnya dari alam arwah. Idi maneng engkai. Iya, dari alam roh. Dari alam arwah manekki poleta tu. Iya. Atau engka ke pole alam gaib. Dari alam arwah, Allah pindahkan ke alam rahim. Akkaduani ro lemba. Dari alam rahim dipindahkan oleh Allah ke alam, ya, mote, alam syahadah, alam dunia. Dunia itu bahasa Arab, danaya, dana singkat artinya. Jadi, de' memang tau maitta okko lino, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebab dunia ini artinya singkat. Iya. Singkat mi. Dari alam dunia, Allah pindahkan kita ke alam barzakh. Iyana naonroi alena silessuretta Ibu Kursi. Keluarga kita, orang tua kita yang meninggal dunia, ipalette onroangngi okko Puang Allah Ta'ala dari alam dunia ke alam barzakh. Iya. Alena makkokkoewe Ibu Kursie, Masya Allah, ongkang-ongkang kaki. Dia sudah nikmati kebaikan beliau yang pernah dia lakukan di dunia. Saya yakin, insya Allah, demi Allah, Ibu Kursia ini orang baik. Dan insya Allah, matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Apa nangka, Ustaz? Buktinya, maka kata boleh. Bendengi tau maja sipa, na de' tolok. Iya. Talo tu matasi, okko bolana Kursi. Magi jinde. Oh, bombe, bombe. Kamu kera. Tabe, iya ko maja sipa ki, Bu. De' gaga tau matasi ki matu tu. Wali keluarga tatomi. Tapi iya ko makanja ki ri paratta rupa tau. Yang kamu majelis taklim, tasagamai majelis taklim, ko maja sipa ki de' tu naloi ki tu, Ibu di. Iya. De' nabacang Yasin. Iya, nasa. Iya baca Yasin, majasipa. Iya. Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alena almarhumah Kursiah sekarang di alam barzah, ongkang-ongkang kaki, Pak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan pada malam ini Ibu Kursiah menghadap kepada malaikat, "Eh malaikat, maga je nakua je teranna je kiburuku e? Mapa je nakua kasiloanna kiburuku e?" Makkedai malaikat, "He, he, he, Kur, keluargamu." Iya, Kursiah. Kesegama sih kara kredit usaha rakyat. Makkedai malaikat, "Kur, keluargamu." Sipulung-pulung ya ko paero iwenni, Masya Allah. Narampeang ayatna Puang Allah Ta'ala, namacakangi surah Yasin. Itulah sehingga diniatkan untuk kau pahalanya. Allah memerintahkan kepada malaikatnya, "Malaikat, bawakan cahaya ke alam kuburnya hambaku Kursiah, sebab keluarganya bermohon kepadaku. Luaskan kuburannya." Masya Allah. Nasaba magi passabaranna engkaki bacakangi ayatna Puang Allah Ta'ala, engkaki rampe-rampeangi surah Yasin, engkaki rampeangi surah Al-Fatihah, diniatkan kepada beliau. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sedikit saya ingin singgung soal surah Yasin, Pak Ibu. Tapi iya tu surah Yasin kita ni untuk tomate bawang. Salah paham agama sakit, ya, maka iya tu surah Yasin untuk orang mati, tidak. Iyaro surah Yasin, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka iga keistimewaanna. Iya. Iya, ko engka masalah ta baca ki surah Yasin. Ibu, oh Besti, iya ko engka masalah ta Bunda Besti, baca ki surah Yasin. Setelah membaca surah Yasin, mohon kepada Allah, "Ya Puang, barakka'na surah Yasin itu baca, ya Allah, berikan jalan keluar terhadap masalah yang kami hadapi, ya Allah." Nih, Ibu, baca ki surah Yasin. Nih. Ya ko engka passingai melo pole, baca ki siga surah Yasin. Iya. Ko engka makkatto-katto, tapalupui Yasin, oh, mabbaca surah ya. De' itu naganggu ki, de'. Pajapi. Tapi insya Allah, iya, kata para alim ulama kita, surah Yasin insya Allah, ya ko pura tabaca, mohon kepada Allah, berkah surah Yasin, Allah memberikan solusi terhadap masalah yang kita hadapi. Betta yanata, Bunda, tabe. Betta yanata, bacakan surah Yasin. Setelah membaca surah Yasin, tello doangang yanata, takatenni ulunna anakta. Ibu, Ibu, katenni ulunna anakta. Ulunna. Ulunna anakta takatenni. Mana? Nah, kencang. Ulunna. Iya. Takatenni ulunna, tabaca paddoanganna, "Rabbi habli minas solihin." Ya Allah, tapancaji kasi wija-wijakku wija-wija yang soleh dan soleh, ya Allah. Iya, ulunna anakta. Baca surah Yasin, takatenni ulunna anakta serra'na, bacakangi paddoangeng. Idi mani, eh, Puang, ya Allah, ya Rahman, tapancaji kasi wija-wijakku barakka'na surah Yasin, wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Ya. Bahkan kata Imam At-Tamimi, tabe Bunda, sebab guru pertamana ji tu anak-anak e ko bolae idi tu emakna. Di? Iya, guru pertamana itu anak-anak yang pai soal belajar mengajar itu mesti idi ibu-ibu yang mulai anak-anak. Iya. Iya tu nanti biasa ibu-ibu iya ko maccai pasti makkeda, "Muita tu." Tapi ko bettai, aga tapedangi? Eh, engka anakmu, eh. Ya bettana, boh, tappa bapakna disalahkan. Padahal ini sebenarnya kurang berhasil, Bunda, di. Jadi, tapi kata Imam At-Tamimi, setiap hari bacakan ki dua surah terhadap anakta. Iya. Iya, surah ini tapala mate manemui. Yang pertama, baca ki surah Al-Qadar. Tapala manemu surah Al-Qadar? Surah Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatil," atu cappana. Setiap hari ya ko melo le massikola anakta. Nah, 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 nah. Katenni salengga, pokokna tagessai ro anakta, yarega takatenni siulunna. To mabbicara ulu kina. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lettu capana. Pura ro yang kedua, bacakan ki surah Al-Kautsar. Tapala maneng moi, di? Iya. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa yang setiap hari membacakan kepada anaknya dua surah ini, insya Allah apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya, iya. Al-Qadar sibawa Al-Kautsar. Iya tona tu Al-Kautsar e, tabe biasa maneng moga ko mannasuki, biasa maneng moga mana? Ko mannasuki, Bunda? Barang iya inna atena. Barang siapa yang membaca di saat nagaru iyero berro e. Baca apa? Sarakna. Iya. Tapi aja kita garu le abeu. Di? Aja kita garu makko iye. Ah, ini kebiasaan tawi tero, Bunda. Aja kita garu makko iye. Tapi taga. Nappa ibaca, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Iya, taburungi. Bacakan tiga kali, insya Allah barang siapa yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Jadi ko pabbiccekangi lakkaitta, pakanjaki bacana inna a'taina. Insya Allah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Nih. Apa sibawa miccu besti? Madosa ki ko tapasibawa miccu, Bunda. Burru bawa ini. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika. Inna a'taina. Tiga kali. Di. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu lisu sih. Apa de pabaja tette aserani? Ya. Itambai 5 menit, Dek. Itambai 5 menit. Badi, apa? Aja nih. Oh iya, tambai 5 menit, Padi. Iya. Keistimewaannya surah Yasin, tapi engka masalah tabacaki surah Yasin, battai anakta bacaki surah Yasin. Ya, ko melo ibotting anakta agar dilancarkan hari H-nya oleh Allah, bacakan ki surah Yasin. Alhamdulillah, sekarang sudah banyak. Iya, mega nih. Iya, ko melo ite mappabotti bajanna, malamnya itu ada pengajian. Bacakan surah Ar-Rahman, bacakan surah Al-Mulk, ya riga bacakan surah Yasin, insya Allah. Iya. Barakka'na, berkahnya surah Yasin, insya Allah akan dilancarkan hari H-nya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ko melo ibotting anakta, insya Allah bacakan ki surah Yasin. Tapi tidak menjadi masalah. Bapakna melo to botting, bacakan ki surah Yasin. Ya, ko matinro ni lo naki malo jenne, Bunda. Pallebbai sajadae, puraki massempajang sunna ruang rakang. Alani Korangnge tabaca surah Yasin. Pura ibaca surah Yasingnge, akkani jarita ko Puang Allah Ta'ala makkada, "Eh, Puang, barakka'na surah Yasingnge kubacai wenni, Puang. Idi mani, Puang. Talani taro-tarota, Puang." Iya ko cau'ni. Jadi itu surah Yasingnge tania untuk to mate. Namun pun ketika ada orang yang sakaratul maut tadi, tabacakan surah Yasin. Iya. Sudah berapa kali saya buktikan, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Benena kasi ete, silessurekku. Pak Insinyur Gamri. Iya. Bulan Ramadan. Na telepon, "Ustaz, loki kasi mita gare ibu e. Tama ka ko rumah sakit, Pak." Masya Allah. Maka kata be, "Tennangi aja nang ketemu bicara lino. Ini proses sakaratul maut. Yang perlu dibacakan adalah surah Yasin." Ih, aja na tagora-gorai, aja na tukkerajul, aja. Tapanguji jolo iya to mateta. Iya, bacakan surah Yasin, Masya Allah. Begitu saya bacakan surah Yasin, Pak, Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Tappa engka kasi reaksina, oke, dua ji. Padahal menurut suaminya, dia nangka nakido. Saya bacakan surah Yasin, ternyata proses malaikat maut pada saat dibacakan surah Yasin, insya Allah barakka'na surah Yasin akan dilembutkan oleh malaikat, dicabut rohnya orang yang sedang sakaratul maut. Di, Ibu, di? Ibu, ya, ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, bacakan surah Yasin. Iya. Yang kedua, talkinkan di telinga kanannya, "La ilaha illallah." Iya. Jadi ko tau madang napa ibu jamaah yang dimuliakan Allah, aja ki kasi tagora-gorai. Aja taparingkalingai ada-ada tolino. Ambo. Ambo. Aja kasi musalai ke. Ih, tania tu nataja. Talkinkan di telinga kanannya, "La ilaha illallah. La ilaha illallah." Dengan lemah lembut, Pak Ibu sidang jamaah. Barang siapa yang menuntun dengan kalimat la ilaha illallah kepada orang yang sedang sakaratul maut, maka insya Allah, maka dia Nabitta, "Man qala la ilaha illallah fi akhiri hayatuhu dakhalal jannah." Dijamin masuk surga oleh Allah. Iya. Sekalipun bukan beliau yang mengucapkan kalimat itu, iya, nanti nama hadis, tuntun dia dengan kalimat la ilaha illallah. Iya. De apa? Sakarat ni kasi bapakna, ambo, ambo. Ade pa balik nang mubage-bage je kasi ro barang wi, ambo. Maga. Apa nang kabarna to? Madang. Apa ya sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Akkada siseng ambo'na. Wena. Iya tu bolae okko Jalan Bintang, engka tu ruko na aja mubalui. Makkeda anakna magatosi na nasettanyai di punna naccina. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi Pak Ibu, takkala mukki kurampeang orang paranna to tomatoae, engka gamaki tabe, engka gamaki cakkalupa. Barang siapa yang mempertengkarkan harta warisan orang tuanya, tabe, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sahabat, meloko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia? Lihatlah mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya." Bakkulingaki Budi. Makkedai Nabitta, "Sahabat, meloko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia?" kata Rasulullah. Makkeda sahabat, "Iya, ya Rasulullah." Siapa mereka? Lihatlah mereka. Iyaro tuli nallagai waramparanna tomatoanna. Sebab kenapa? Kata Rasulullah, ada tiga dosa besar yang mereka perbuat. Pertama, berdosa kepada Allah. Yang kedua, berdosa kepada orang tuanya. Dan yang ketiga, berdosa kepada saudara-saudaranya. Iya, ko to malaga na masalah waramparang, pasti sisala ni massilessureng. Yakin saja. Di, boleh? Iya. Tabe, tabe, tabe. Jadi ustaz netahe na pura na kijam pigau itu istighfar kepada Allah. Itulah ampunan Rahman dan Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe he, sessa paga hasi tomatoae, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko mate ni kasi isessa mopi tomatoae. Cukup ni ri wattunna tuo isessa tomatoae, Bapak Ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Cukup ni ri wattunna tuo kasi tomatoae, Pak, isessai indo ambotae. Ri wattunna lalekki babuana indota, Pak. Liwat tu kasi sessana indota, Pak. Oh, Pak. Liwat tu kasi sessana indota. Bahkan masang idamnya perempuan ini, bunda-bunda ini masang idamnya. Wih, kasi sessa poji toko mangidang makkunrai di, Budi. Bahkan engka makkunrai apa namakanja pappeneddinna, iya ko naita lakkainna menre ko coppo'na lamari. Ditu kau ko pero. Nappa wi agi-agi naita itu makkunrai itu melo nanre. Wi manontong i televisi. Naita mana hamburger, nagorai lakkainna, "Opa, meloka manre hamburger." Makkeda lakkainna, "Iya tu lagi asenna apa wangkalinga pappisau tu tuli manontong, manontong itu." Masya Allah. Nah, ternyata iya ko to mangida, Pak, Ibu. Iya. Iya ko to mangida, Pak, agi-agi naelo kita paggangkang lalo, Pak. Kata medis, apabila tidak terpenuhi keinginannya orang yang sedang hamil itu, maka akan mengganggu janin yang ada dalam rahim. Tangkalinga kalau lo. Oh, kalau lo. Degaga ita kalau lo je. Tomatoa maneng je kuita. Jadi aja ni paterru ya, Pak. Pada ita ko. Oh, tapi, Wi, Mang? Cukup ni ri wattunna kasi tabe tuo tomatoa sesse, Pak. Ri wattunna lalekki babuana, we, tinrona tammanyameng, anrena kasi tammanyameng. Di umur 7 sampai 9 bulan. Melo igiling lo kana, de nulle, titti lo kiri, de nulle. Melo ilengang, pada moi kubana Masjid Nurul Huda. Melo imompang, liwa pipi ma. Sessa kasi di tania pato. Pada saat kita ingin dilahirkan, Masya Allah. Ada dua pilihan. Benneng ipapile indo itu, Pak. Makkeda, "Eh, Bu, bayi ibu bisa selamat, tapi ibu meninggal dunia." Apa jawaban ibu? "Taroni, asal selamat mui kasi anakku ilaleng bebuaku." Masya Allah, begitu cintanya ibu terhadap anak. Oh, Pak. Oh, Pak. Cukup ni ri wattunna tuo isessai. Massusiki mita tajang, Masya Allah. Isessa mopi. Tamasiki matteka, isessa mopi, maccio toi kasi matteka. Tamasiki massikola SD, massikola SD toi. Oi, alhamdulillah, syukur na SMP ni anakku, weddinni lo alena de. Isessa mopi, antara mopi, ijempu mopi. Tamasi SMA, we, alhamdulillah. De naro kapang nasessa ka kasi anakku, isessa mopi. Wih, suruh melli si motoro. Iya nasa ko de mualliang motoro kutunu nasa bola e. Lo ele siki kasi kainrang-inrang ko tu bali bola. Eh, pinrang ka jolo kasi duita e. Aji Pondang, pinrang ka. Engka ga Pung Aji? Oh, itu, itu. Iya. Eh, Pung Aji lo, pinrang. Mele kasi natunu nureta ro bolae. Magi melo liang motor. Eh, motor listrik lo liang ke 3 juta. Masya Allah. Alhamdulillah. Eh, makkuliah ni makkeda kipaja ni ro de pau tatamba ni. Engkana HP na tuli dui 100 pani napoto nappa nakali 10 kali. Oh, Pak, 10 kali. Oh, 1 juta ni lo. Eh, alhamdulillah, syukur nakki nasaba purani makkuliah wisuda ni paja naro kapang kasi nasessa. Oh, de, isessa mopi. Melo si pabbene. Masya Allah. Weh, taroni kasi Puang, taroni titti. Upabbene nakko na. Eh, mudah-mudahan kasi Puang, paja na kasi. Weh, purai pabbotting. Napanrasai. Nasessa si tomatoanna. Nabawassi anakna. Kadang ke apomu, he, mutarana, eh. Itu idi tomatoae, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya pa napajaki nasessa wijai ko mateki. Oleh karenanya tabe idi wijai, masa mate ni tomatoatta indo ambotta melo mopi tasessa. Apa? Kenroi tangkang. Masa mate ni tomatoa melo mopi sessa, mate ni tomatoa ikiringang mopi asap kepada kuburnya. Jangan, Pak, Ibu. Mereka yang beliau tunggu adalah doa, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Ih, tuli millau doang mani untuk orang tua kita, Ibu. Ada apa kasi dosana, kasi dua, kasi pajajiakku, kasi dua. Cukup ni sesse ri wattunna kasi tuo. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apa de? Malliwala ni Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tambah sih. Iya, tambah 5 menit jolo dicari, bisa di. Iya. Pak melo je itu tu aga-aga majato ko tappa ire bawang mi. Iya. Biasa tattongka-tongka penumpang ko tappa iring ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karenanya sebelum mangke malakal maut, Bapak Ibu. Sebelum nadapi ni batas pura napattantuangi Puang Allah Ta'ala, maka mari kita selalu mempersiapkan diri kita. Tapi yakinlah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Sesungguhnya kata Allah, orang yang beriman kepada Allah. Siapa mereka orang yang beriman? Idi maneng, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Keimanan kita istiqamah di hadapan Allah. Yang dimaksud dengan istiqamah, insya Allah, tuli pigawi ri parentana Puang Allah Ta'ala. Iya. Assempajang mokki, Pak Ibu. Iya, sempajangi. Persoalan diterima atau tidak, ai. Tania urusatta, urusanna Puang Allah Ta'ala. Tajamamui assempajang. Iya. Insya Allah istiqamah. Pada saat malaikat maut ingin mencabut nyawa kita, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu." Malaikat, Noko bicikangi okko tatakku tu, yang ketua takku ko pairo istiqamah menjalankan perintahku, kata Allah. Bisikkan di telinga kanannya, "La takhafu." Weh, kursia, "La takhafu. Wa la tahzanu." Jangan engkau bersedih, wahai kursia. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Lihatlah yang pernah Allah janjikan kepadamu. Pada saat yappitangngi surga pammasena Puang Allah Ta'ala, ri wattunna melo icabut nyawana alena almarhumah Ibu Kursia. Beliau tidak merasakan sedikit pun sakitnya kematian. Kenapa? Yappitangngi surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Amin ya rabbal. Kita semua orang yang beriman kepada Allah, hamba Allah, umat Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah. Sesuai dengan janji Allah. Ya ko istiqamah muki pigaui perintahna Puang Allah Ta'ala, akan diperlihatkan surga sebelum kita meninggal dunia. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja naku makkutana maka ditambai piga to de. Yang jelas melo nappaja. Iya. Engka ga jalangkote? Iya. Degaga? Oh, engka, taparessa tu jalangkote, Bunda Besti. Ya, ku engka jalangkote. Yang ko makaddoni tu jalangkote, makko tu kadona bitiku, makko kengke ke. Iya. Ayo tu likar tambai, tambai, tambai. Mabbatu ni. Ayo, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Marilah kita berdoa kepada Allah. Illau doang alena silessuretta keluargata, Ibunda almarhumah Kursiah. Mudah-mudahan insyaallah ri lawanganna engka kasi addampeng sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Ipabelaiwi pole ko pasesana kiburue, ipancaji kasi kiburuna raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Kursiah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Kursiah, ya Allah. Dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Allah. Puang, tapalawangi kasi kiburuna almarhumah Kursiah, ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kiburutta, Puang. Tapancaji kasi kiburuna raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kesabaran, ketabahan terhadap ujian kepada keluarganya almarhum, ya Allah. Talengngi asabarang, Puang, ketabahan moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah. Warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya kan. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.